Ia li ele tua ne ia fiapi after foi ile tua ile fa malolonga ia ole ola foi ma le malosi mai ate ia eu foi ona tanto feilo e fiafia i lungo ngalo pe ule ia pole apio folinga ia awale tautuanga pole tautua ia ale Global Kingdom TV channel ia ilana por kalame ole malu oyo manai ole manava o ngadwenga ia ate ona yaile ne ia fiafi amen ala taitaina i tanto sitalo ia ona tanto mataile tu sa mai tanto por kalame e pa ia lava oe mamalu lava oe jama e tu maulava ia te oe le fa le viinga man fa manu ole amen ole osana ono lo walofa ma lo wanga le lei pai foi ona matou feilo ai fia ma lo wan tunu lungo ngalo pe angoli e se foi le aingo que viso por le aingo le fantua ia awalava le matou por kalame le nei fiafi como le tuaino matou nganga fa tele ia ono lau fa malo longa o lau te inga ia te matou ia o matou mau ai foi nei tu la fiafi ia tu maulava ia te oile bi inga tamia tu lo wateli atau no ina foi le matou por kalame le tua o le manai o le manava o ngadwenga ala awanga pa ia ila fa unga au foi le fa longo lau fa nau espoi taimi la tau te maua ai nei por kalame e lava fa unga awane i mavae a mea la upu le atua ina ia fan waipe i matou i matai le matou penga to ia fu ai se matou tai a fou mo oe le ali ie malo malo ia mai se o matou o langa fa o ngaina e li taime umailo matou avanoa a wa fai se matou ngadwenga e vi iai oe tama pa mailo wanganga le ie matou maftanga le nei fia tu mau yanti oe le vi ingo na o Yesu amene ma amene ia ile suafa manu malo Yesu Keriso ia o teo folofa ma fa talo fa tuaisa moi la fa fonga anga ai mai se fo ile la wele tale le lei ona tulanga fa lo pelupeina atalo fa tu fo ile aingo Keriso ia ai mai se fo ile aingo fa tua e lava se mai pano nei o lang nei la lulangi e maua mai ile nei au nanga ia al Global Kingdom TV channel ile na por kalami ole manai ole manava o ngalwenga ia e fataro fatu ma lore so ifua ma lore langi mama fataro fatu fo yuso matu fa fine ia e pe ona tato pe lo ai fia i lungo ngalu pe awol ia pole apio folinga ia e pe ona ta uai fo nei vai tau o tatu iai amen ia ole por kalami ole manai ole manava o ngalwenga talo fatu fo ile eu so auna tunga ya pesta futuali ya mayava tamatiti mai sa foto le moto ya male ainga malor so ifua malor la ni mau so vi ele ali au nanga uma ya awale atua malona malor tu fine mai to fine foi Anatonia tonia mai America Samoa ya ni ele ali fa sai ile atua ile fa malolonga ole ola male malosi o fai e pe ona tanto feilo ai lungo ngalo pe angoli ia ona ole au onanga Global Kingdom TV channel e pantano fatu foi i tanto sponsors ona lo tau pito la au ma le tau ngalwenga ia olo tanto nuti mea fantasiai ia awale nei au onanga ia mole atua malona malo ia pai fofa fonga mai nei o matua fa le nganga tunga ia fa te ngai ia mai ava oka mai fa tua ia nu fo e se foi nei o matua malo malo a pe ngai ia a fele mo se o matua tina ia felila on ti a fele ia fa tele lava le lua talo
Malosia luatali ia ono luat talo mani luat po inga ia a fa ngai nai peo langa mo ia malona malo. Amen. Ia pa talo pat fo ile sunga le tanto CEO. Ia pa ngai ngai ia Mikaele ia fa mai ia fiu walesi ole angel tau Yehova. Amen. Mal fa tu ia Sara ia mai sele no fo alo. Ia male au fai ngā wenga o sunga I whawhengai ngā uso matu o whawhine. Ia o lo tātou ngā lulu ai lungo nei au nanga. Ia ni ia lea tua whawhtei fōi nei a wanoa. Ia o sa miam tāpenaina. Ia e whao ngā tuai pēa. Ia Wellingtoni. Ia a wā tātou au nanga e vi ia ia lele. Amen. Wā manoa e lea o maua. Ia e whawhtei o le maua o le ola ma le malos. Da tau te ngālulu e ia mo ia malona malo. Ia o le whautuanga masani lava le Port Kalame o le mānai o le mānava o ngā luenga. Te whaua la tali teimi te mānava ai. Ia ma e fo iatu lo ainga. Ia o nisi fo i o la ue lungo le ala ua fo iatu I ainga. Ia whai maali e lo sa ai lungo le ala. Amen. Mānai a mai ali tai au. Te o le teimu e mānava. Ia a o le teimi lai te hanga ia tuai I le whale. E ia whaalawe lawe whapose e le maalofia. Tau mo whai fo I le pito la au le fili ia ua o lana lava lea. Ma tā whaioi o le whaaleanga, whaalawe lawe. Ia a ia maua e oe le toa file mu. Amen. Pantasi mai o le atua ia te oe. Ia e whai malanga atu lungo le ala. E whao ngā fo I le fili isi tangata. Amen. E hala mai aila na tau ma whai ngai le peti oe ma wha leanga I tā ua. Ia ma wha toa tā mai oe wha ita. Ia nei wai lea I se seafiafi le manuia. Ia a lai wha tali mai na iau walo me se fo I le ainga. Ia e fia wha whei loa I mai ma toi whei loa I tā. Ia a wasa whengai oi whiau ma ngā wenga. Amen. O le tātou wa tusi whai tau. Ia o le a maua lea I le mua muali o ane lua. Ia alona whai upo e sifuru ma le lua. Ia se o le whai upo e lua sifuru ma le iba. Amen. Ia le lau tango tau whai atu. Ia e whai tau atu ngā ona ia. Paro kalapa lea. Ia e whai ma tātou wa tusi whai tau. Amen. Ia e mane e wholo tango e whai tau umatu. Ia a whai e leo. Ia I sau tuspa ia o ngai te anu lunga le tā vali. Ia le se me o iai. E mata le tusi e whaalinga. Le wha manu iai le tua I le tangata e whai tau. Ia mara tangata e whaalongolongo. Amen. Le la tango e whai tau. Ia e whaakonga mai. Ia e tusa maritato wa wha soa I le nei e fiapi. O le whai upo le skulu lua e o le whai upo e lua skulu mariva. Ia I le Ioane mua apostolo. Ia aulona mata upo e lua. Amen. Le whana ue. O te tusi atu ia te o tau. Awa ua wha mangaloina o tau ngasala. Ona o lona swapa. O tau tamae. O te tusi atu ia te o tau. A wā wau tau loa o ia. O loo iai talu le amatanga. Tau lea le ai. O te tusi atu ia te o tau. A wā wau tau manu malo I loo leanga. Ta maitie. O te tusi atu ia te o tau. A wā wau tau loa le tama. O tau tamae. O tusi atu ia te o tau. A wā wau tau loa o ia o loo iai talu le amatanga. Tau lea le ai. O tusi atu ia te o tau. A wā o malo losi o tau. O lo tu mau fo ia te o tau. Le a fionga a le atua. O tau manu malo foi. I loo leanga. A watu te mana na o I le lalolangi. O mea o iai I le lalolangi.
Te apa ia manao se tasi i le lalolangi. E le o ia te ia le alofa i le tamā. Awa o mea uma lava o le lalolangi. O le tu ina nau o le tino, ma le tu ina nau o mata, ma le whaalia lia o le nei o langa. E le mai le tamā ia, ai mai le lalolangi. O le ama vai ato foi, le lalolangi mo lona tu ina nau. A o le fai le fina ngalo o le atua. E tu mau le whaapapau. Ta mai tie, o na naso nei e ngatai. Whaapei ono tau whaanongo ai foi lo. O lo saule anti-keriso. O lo iai nei foi anti-keriso e toa tele. O le mea lea ua tātou loa ai. O aso nei e ngatai. Tātou o ese ia i tātou. Ai le ni o tātou i lātou. A wapia a whai. Ni o tātou i lātou. Po ua lātou tū mau mai tātou. A ua o ese i lātou. Ina ia whaalia ai. E le ni o tātou i lātou. A o tau. O ia te o tau le whaawina mai le whaia. O tau loa ai fo i mea uma. O le tusi atu i a te o tau. A wā ua o tau le i loa le upumoni. Ai peitai, ina ua o tau loa lava. Ua i loa foi, e le ai se tala pepelo, mai le upumoni. O i ele tangata pepelo. Te a fai ele o le, te a fai ele o le ua whaafiti, ua whaapea. Ele o le keriso o Yesu. O le anti-keriso lava lea, o le ua whaafiti i le tamā a toa malealo. Ai se tasi, ai se whaafiti i le alo. E le o ia te ia le tamā, o le ua ua le alo, o ia te ia. O le ua ua le alo, o ia te ia foi le tamā. O le nei, o le mea wau tau whaalongolongo i ai talu le amatanga. Ia tū mau lama lea ia te o tau. A whai e tū mau ia te o tau le mea wau tau whaalongolongo i ai. Talu le amatanga. O nou tau tū mau ai lea i le halo a toa maritama. O le mea fo i e nei wa fola mai e ia te i tātou. O le ola e whaavavau. O tusi atu ia mea ia te o tau, ie o wha se atu ia te o tau. O le wha wina fo i o tau maua, mai ia te ia, e tū mau lea ia te o tau. E lea o ngā foi o nā wa o ina atu e se tasi ia te o tau. Ai wha pei o nā wa o atu ia te o tau. E lea lava wha wina i mea lava e moni foi. Ai le ai sona pepelo, whapei o na hawa o atu foi i a te utou. Ia utou tu mau lava i a te ia. O le nei foi le whana ue. Ia utou tu mau i a te ia. Ma ia maua ai e i tātou le whaamalosi. Te a whaahali mai o ia. Ia le whaamaina foi i lātou. I tātou i ona luma, i lona fio mai. A whai wautou loa, o le ami o tonu ia, wautou loa ai. O i lātou uma o e whai le ami o tonu, ua whanau mai i lātou ia te ia. Ia whamia mai le atua e tu sa mali. Whai tauina o lana fionga. Ia fo i bea matu mau ia te ia. Lona vi inga e whamau. Amen. O le tātou whasoa, ia nau e lunga o tātou screen, e tau ia lo wo langa o si ustai. Amen. Ia, whaafitai foi, i le tai ao, ia o tele tonu sa, whaatūtū ngatā le tai ao e usu ai, le ngata e tātou sa whengai wheau mga luenga, ia a le whanau foi, i le whengai ai i ia o onga. Amen. Ia e whaafitai
luanganga usiustai tama ile fautu atu male tualalo atu le tina onu saia ha umale nei ba yaso ya umanga wenga ya nava yaso po ile long weekend ya je le hali tei tato te vai tato ba sai apena foi fanau foi tai me fa e fai mai excuse al fanau ole mai ai le lore am tai alwe e fenga e afo ile a onga ai mana ia ole olanga usiusta ai mata ia ile upu usiusta e peye luani upu ngai au mai ai ole upu le usi paine se o fam talanga e peye maua mai le tuinga koko le lo ma tua foi le e pa to ama nongi ale koko ina ua usi le leile koko amen mata le upu usi usta longo winga e te tau na lua ya usi o le tele o le usi o le koko o le manongi fo ina o le koko ma le neia fo nga le fai ngo fie fo na le palu le lei o le koko ona ua matua usi le lei amen ai te lolo we au matai ku i koko mo tele lola le me o tele i pe koko le koko o tau le sua la le koko ono wa pole usi le lei le koko amen ai au mai ele to ina sa moa ia po to ina fo ina la to fa le wina tus pa ia na foi la fa pe mai o tamai tio wa ba sa mai i matau ia langa isa o ma to ya ba sa mai ia lena li wal tus pa ia le wa mi mita ia fa tau ai fa sai ele o se mita le angole mi mita le lei amen wa e mai tau wai mai mala mai tato tus fa tau ia martanto tus pa ia wa sa afi ai fa tai ile tua amen ole bambe ia na o mai fa manyanga le tua i Samoa mau le fa ni wina o tus pa ia matau dia fo ma ku angale na mua mau le missionary Pacifico jangan o tato matuo na ave fa pena na tala ina le fina ngalo le tua ona wa ma pena fa sa mo ina tato tuspai amen ya elese me poleta yengi si wale mala le fa sa mo o tele ni fa peritania lautus ia vai ne te utawa tu luma fa pe mai kapilie e ma tu lo fa sa mo el vai fa peritania o lamba to ya elese me ya ile fa pe o si tu la fono ai fa ya tu ai fo ne te fa sa laita wa amen hallelujah praise the Lord the mighty ole ta ua ia ole olanga ususta fa pena fo ila tato ile tato tusi fo itau ole tusi le ayoande na abe fa pitoa i Teresiano e pelu hallelujah ole ia ile tusi a Jacopo ole tusi a Jacopo ole tusi mua ma le lua a Peteru ia matusi e tolua a Ioane ma le tusi a Yuta na ave fa pitoa i te ngata Teresiano e pelu au isi tusi e Kalesia ia mataulia o tusi le a Paulo ola na ave e Kalesia tele e Kalesia nu ese al tusi a falinga ia ole balo anga o mea ole atupu anguli tato mata le tato tusi foi tau amen e pe ona tatala mai e fai ukule spuma le lua te yo oa ile fai ungole ole matau e pe e fatu ai ngata le sto no le matanga amen o tangata fo ilanga ia po basenga o tangata ia tofa ole au mai ai ia le fautuanga ma le lapata inga ile taua ole olanga usi usta
E lai fai mai ai. A e maua le o langa o siustai, i le fina ngalo o le atua, malau pito la au e tapena ai oe, tau niuni ai oe, amen. O le tāua ia o le o langa o siustai, le fai mai la le tātou au tū, po le tātou whasoa, ia po le tātou mānai o le mānava o ngā luenga. E tauia lo o langa o siustai. Amen. E whapena o maafo i tātou pe an tātou whai ngā luenga. E hala na tātou fia e whai ngā luenga. Ia awa a o ina tauia lo mai yaso, ia tango atu a fo i le pei e whaisi. Ma fia o le pei. Ia pe tango tu fo i le account la i bank, ia whai fo i se. Ono leo langa o siustai lea va yaso e tele, tātou tele au ta i uso e whai ngā luenga. Amen. Whapena fo i le whautuanga o e ta maa, o e tina ia nei a tātou whanau. Mai ai teime o lātou o langa o ina se i o a ilunga i le university. E tau ngapa iai ma whautua iai. Amen. E o a fo iai lau tā lesi teime ina ia hala mai le maa fo fau. Ina ia maua leo langa o siustai. Le whamelta la tuspa ia. Ele o se sasa ina ia mali waipe fasia o le sasa ina ia pauailo na manuia ina ia whaapena whaasawina lo na nganga mai se oni wa talanga tuspaia amen o whaila ina ua whaamanuia ina na ia tātou alo ma whanau o lo tātou fia amen e whaafetai ia whaafetai sani lo o lau siustai. Ai mai se foi le afili. Lea wa sele. Amen. Lo siustai lo tamama lo tina. E leo se mea mātou te whai atu ai ina ia leanga ai oe. O se mea e te manui ai. Ia wa tātou te le mafu te pea. Amen. A talofa atu foi le au auna. Fiu wa lesi mai Samoa. Ia whaafitai por kalame uma, ia ni ia ileli. Ta vevesi atuale awali ia te maiti o le laumua, ia ai whaafitai lava le tā ua pito la au, ia ai whaatonu pe laua. Le awali ia mai wali i mai au kilani, aleluia, ia ni ia leli. Ole tau e tau ia sa moa lo wolanga o siusta. E peia o na tauia oi whaamanianga ua e masani ai. Amen. O le mana onga mautu le tala noa mai ai le tuspa ia. E usita i le fina ngalo o le atua. Ma whaia le fina ngalo o le atua. E tauia lalo tātou tau i le langi. Amen. E whai mai ai le. Pai upule sumal tas sumal fitu. Ole a mamai atu fo i le lalulangi a toa malona tu i nau. Ole fai le fina ngalo. Fina ngalo ai. Fai le fina ngalo o le atua. E tu maule e wha babal. Ole fina ngalo le o le atua. Wale ta pai le atua i angelu la tau te o mai fai le lalulangi le nei. Ale mafua angale na bana awina ai oe. O le pale ali o ana ngā luenga. Amen. Ina ia tā whaia lona whina ngalo ile lanolangi. E pei o na whaia le langi. A tāu sustai la i le whina ngalo. E whaia le whina ngalo le atua. E pei o na tala mai le tuspa ia. Wai mai la. E tauia i tātou, e ao ne tātou wō i le langi, ma tātou whailoa iai i le ma le atua. Nai mafua ai le, tala noa mai a le tuspa ia, e winga i le whaamasnonga a le atua lona lua. Amen. O le tātou te iai le vātau, o le whaamasnonga a le atua mua le tala noa mai a le tuspa ia,
o lo wa amata nei le whaamasnonga i le ainga o le atua. A whai toe a le whaolaina le tangata whaatua o whea tū mai ai le tangata wha le mata. Ai tala noa atu la o no le tau i le ale atua. O le teime alu ai le siitianga, na tātou whēloa i lea male alo le atua po Iesu ke riso i le lani. O i ngala e tau i ai o i lau ngā luenga sa pai, i lau tātou wa whaolaina. Au i lātou umana talia o ia mawhaatua i lona suafa. Na ia matu i ai o le manuia, e abe ai lātou mawhanaua le atua. Amen. O le tau i na, le tāua mai e le tuspa, ia le lima, ia pale. E le lima ni pale e pei o tala le tuspa, ia ai pei o wha, tasi a le pale. Ai o maa tāua le wha pii i lau pale. E alaina i ila lau pale. Te ngata ia pale aulo ai pe pulafi la, afua anga le. O le tau i le nā. Ai sili ale tau, o le tātou pale i le ola e whaamama. Amen. Alela la tātou mata. I tangata e to wha. Le i to tonu o le mafutanga. Te ala e tusi mai iai i le perfecta, le apostolo. O se lapata inga i tangata nei e to wha. O se toe wha manatu i tangata nei e to wha. Tautua nā le finangalo o le atua. O le alai o mai le saule la pata inga. Ona o le tia apolo malana koi au. O la foi e tau mo fai mai le la tau pito la au. I to tono le mafutanga le iai tangata ia e toa wha. Ina ia wha mai baia. Mafuri tua le finangalo. Aua ne usi ustai le finangalo o le atua. Amen. Alere manai a e usita i finangalo le atua. Tātou te maua le ola e whaama. Ai a tātou le usita i finangalo o le atua. Ia, lo mawinga la. O le ala tātou usita i lesi masta lea. Ia posa tata. Ia tātou lo fo. Ia le tātou tauni. Ma le tātou unga. Amen. Alere e mai le tātou a mata upu le nei e fiafi. O se toe whaama natu. O se toe whagu, ina ia fua se tātou tai au fau. Ma ti mata lau venga ma lau venga. Wa lata na ili le puwa uma le atua. Amen. Le lau e manava atu le. Pai ngā nuenga le nei e fia. Wa matua e fia whape taia. Tai lava e lau fautua mai, lau sosoani mai. Ina ia o wha malosi o Jeusu e pai ngā nuenga. Pai se fōi le whanau, lea fōi la wang. Uma ngā nuenga le whanau, lea ua tātou a lala rungo le lao ai le nei a pia. Whamaile o tala atuspa ia na ia tātou whanau e pei o tamai. O libe i rungo le lao ai. Amen. O le tāhua ia o le upulea o le usiusta. A le la tātou vava ai. I tangata i e toa wha. E tusi mai ai le apostolo. O lo i totonu o le mafutanga. O se lapata inga. O se fautuanga. Leanga o leo ngā baia. O lea foi minoi mai le fili lea. O sa tani. Ina ia le peti. Leo langa usi ustai o le keusiano. O ia malona malo. Manatua. O le ambele tusi. I kerisiano e peru o i lātou wa umo na talia Iesu Keriso e whai mali i ma whaola o le tala le lei lea na mori mai e Iesu Keriso. Amen. O le tangata mua e te maua le whai upu e sfulu ma le lua na e te tala mai wha mai le whana aue o te tusi atu i a te o tou. Awa wa whaambanga lo ina au tau ngasala. Ona o lona suafa. O le upu whanau po le whanau e. O le vasenga mua lea. O le wa ama i ai le tusi.
Amen. O le upu e lengi o le teknaia ia polytechnia. O lo tala noa i le upu whaaperitania o le infants o le newborn. Tō lea tala noa mai le whanaue. O lo tala noa i Pepe Kerisiano. O Kerisiano pato a e fōu i le ainga o le atua. Ua mātotua alanga ua o tangata o le whato a taliaina Iesu Kerisa e pai mali i mawhaola. E fōu la le lātou whaola tanga. E taula tuspa ia o Pepe o le ainga o le atua. Po Pepe i tonu o le mātanga. O le lātou si mai le vaenga mua mua. O le lai au mai i infants po newborn. Po tangata o le whato a talia Iesu Keriso e fai mali i mawhaola. Mai le taimi mua mua, vaenga ia i whaatonu tonunga po tonu o tuspa ia. Ia o nisi o tangata o lea i lalo o le tasi tausanga talu na talia Iesu Keriso e fai mali i mawhaola. Ia e fua lava i lou nau le upu o le atua. Langa ia isi ia tangata fo e lua tausanga talu na whaolaini. Ala e Pepe a. Amen. O lea lai tusi mai i Pepe i o le maftanga. O tangata fau fato a talia Iesu Keriso e fai mali i mawhaola. O lea lai fai mai. Dole. Fai mai. Awa wotou. Awa ua whaamanga loina o tau ngasala. Ona olona suafa. Matau lia pa mai tala tuspa ia na tātou whāna na umai male anga sala. Ai o le teimi tātou te talia ai Iesu Kerisa e whai mali i na whaola. Le lai whai mai ei le Ioane mua whai o koe sfuma le ono. O suma lua. Au lātou umana talia o ia ma whātua tua i lona suafa. Na ia amatu iei o le manuia. E a vea ai i lātou ma whānau ale atua. O na tā lo leo i tātou o whānau ale atua. Po a whine ale atua, po a talia o le atua. E whamai koe wai whamai tāna tuspa ia. A wā ngasala tangata umalaba. Ma ua leo o aile ni inga o le atua. Ai whaafetai ua tauangi o tonu wina i tātou. Ono le toniola ai Iesu Keriso. Tō le taimi la tātou te talia ai Iesu Keriso e whai mali i mwhaola. Ua umana whailau tau tinonga. Le te talo ai whaafengainga i a te oe. Amen. O ta ua lo leo i tātou. O le taimi tonu ana ua whaamanga loina a tātou wa ngasala. Ona o le suafa o Iesu. La po i tala noa mai ai le Roma skoro pe iwa ma le skoro. Pea tango e whaitau iai. I le taimi o lau tau tinonga o talia ai Iesu Keriso e whai mali i pao. Lea la ua whaamanga loina aia tātou wa ngasala. O le tangata lona lua, o le amai i, e te maua le whai upasu tolu i lona vaenga mua mua. O tau ta mā. I le upu e leni o le Pāteres. O lo tala noa o tau ta mā. O e ua mātutua i le li. Nonga winga o tama matu tama ia. Amen. O i lātou ua mātutua i le li. Le lai whai mai. Ua o tau loa o ia. O lo o iai talu le amata. O i lātou uma o ta mā. Amen. O i lātou o e ua mātutua i le li. Pape i mai o i le nei e fiatu. Tu so lena tala noa le au mātutua. Tangata ua leva o na talia Iesu Keriso e ve mali i mapaola. O i lātou ua leva o na talia. Ia e taulau i lātou o tangata ua mātutua i le upu. O i lātou ua whaatumuina i a Keriso. Ai a whai e leo mātutua tā ua i le upu. O lona wingala.
O la la e pepe ta ua. Amen. Ai a fai o lefte mana tuifo le nei a fia. Wa vea o matangata matua i le alii. Wa tumu ya keriso. Amen. O lona wingala. O oela ma. O le tangata matua i le alii. O taba. O te pole tina langa o le tusfato mai ia Ioane. Ile mata upu e lua Ioane. Tau whapitoa i tama tai po tina. Amen. O le vaenga lona tonu, e te mau le pai upule skul tonu lona vaenga lona lua. O tau le lea. I le opu ole, e le ni o le nia nisi. Nia nisko. O lo tala noa i le au tala pou. Tonga winga, ma tau lia fai lolo vaenga lona winga la, young couples, Longa winga le ue la vea i o le tama. A le au tala bou o le malosi o le kalesia. Lea lea tala noa mai ai tau le lea. Pa mai, ua o tau manu malo i lo o le anga wha. Tai di ia le li. Tala bou. E te velo oi ma tala bou le fina ngalo le atua. Ma ua talia Yesu Keriso e fai mali ma faola. O lea wa e manu malo mai ya satani malana vaenga. Ale fa mai. Wa lea wa talia Yesu Keriso ma ua e mautu tono le mafutanga. Ua e fia ma faungaina. Lo tala bou mo ia malona malo. O lo manu malo lea mai lo leanga. Po satani mana au. Amen. O le tangata lona wha. O le te maua le wha upasul tolu vaenga lona tolu. Pa mai o tamaiti. Upu e leini o le pitaya. O i la tauia. Pa mai o i la tauia. Ua saba vali. Pa ua tau taratala. Pa ua tau peturi. Ai mata la wha le mafau. Compare mai i le vai taurene. Tonga winga o le vaenga lea o le intermediate ma anga i le kolisi. O le vaenga lea sili ngataken mai e le fili. E le ngata o taure lea po le au talabou. O tamaiti. Amen. Pa mai lea o tamaiti o i la toua. A wā wau tau loa le tamaa. Amen. Whanau, le tala noa e mawhau i le vaenga leo tamaiti. O le tala noa i le vaenga lea o le intermediate i iawa onga. Anga i le kolisi. Hallelujah. O le vaenga ua mawhai o na tala le lei o Yesu Keriso. Wa latou loa le latou wā tapuia mo latou atua. Wa latou loa lei, wa latou wosi fea ngainga ma Yesu Keriso. Wa fai mo latou alii mo latou whaola. Lea la fai mai e. Wa awa wautou loa le tama. Amen. E lo lei a le vaenga lea oe ma olona tama ma olona tina. Oi lo tama. Saulitan, oi lo tina, saulitan. O feso no, saulitan. Amen. Lea la tu si mai ai. Le tala noa mai ai le apostolo. Iba enga i e fa. E tu sa male tato wa tu si faita. O lo fa pe mai. E tauia o tou. I lo o tou o langa usiusta. Ona vai mai lola ia leo le tala noa le apostolo. I vaenga nei e fa. I vasenga nei e fa. O le latu fantasi mai tama ma taulele. E te maua le fai upo esfun marfa. O tau tama ai. O tusi atu ia te o tau awa o tau loa. Olo o iai talu le amatanga. Tau le ale ai o tusiatu ia te o tau.
awa o malolosi o tou, o lo tu mau fo ia te o tou, le a fionga a le atua, ua o tou manu malo foi, I loo le anga. Tau le la ua tusi mai ia le apostolo, I tama oe ua matutua ia Keriso, oe ua tumu ia Keriso. Mame o manavisenga lo na lua o tau le lea, o ila tau o le au talabou, o le malosi o le nu, o le malosi o le kalesia. Ai mai tau mai le nei mai tau, o le maenga le o le talabou e sili o na nau ma iai le fili e le peti, o le au talabou. Tatou whanau talabou. Awa e ngata lo le talabou lo na fia I le ali. O na le wha au le o le sulu o le finangalo o le atua mo le lumana. Lango tātou te ngata ua mātutua. O le ua whaifo le mālosi. O le ua whaifo le māwhauwhau. A le au talabou o le mua le māwhauwhau. Ina ia whatumuina I le upo o le atua. Ia malama le la osi fia ngainga ma Keriso. Amen. O le ala le tau whai mai le fili. E le mawhai a o na manu malo le fili. O na ua mautu le talabou o ia malona fina ngala. Whai mai leo le lapata inga leo wa ame I ta mama tau le lea. E te maua le whai upa skulu ma le lima. Mai aua tau te mana nao I le lalolangi. Ko mea o I le lalolangi. Pe a whai e manao se tasi I le lalolangi. E le o ia te ia le alofa I le tama. Amen. Pa mai le whapasuma le ono. Awa o mea o malama o I le lalolangi. A sauro le o vaenga le alua. Tonu. O le toina nau o mata, o le toina nau o le tino, pa lia o le nei o langa. O aile wa ame I aile la pata inga le apostolo. O le wa ame I masenga I eto alua, o tama, o e wa matutua I le ali, o e wa tumu ia Keriso, male faa unga le anga pa ia. Matau le lea o le mua o la tau mawhauwhau. O le wa māneia ua tūlai mai o ia o le talabou o Keriso. Lea lai sau iai le lapata inga. Amen. O le lapata inga mua. Pa mai awa tau te mana nao I le lalona. Tu fesili lea le ale lanolangi le talanoa mai ai le apostolo ia tama. Oe ua mātutua I le upu o le atua. Oe ua tumu ia Keriso. Amen. Mātau le lea o lo talanoa I talabou. O lo talanoa mai le lanolangi po le world lea I taua o le cosmos. E taua nisi o whai aonga o le unseen world o le lanolangi le maaia e mata. Hallelujah. Pa mai awa tau te mana nao I le lanolangi. E leo le lanolangi le tātou te usu ai I whai ngā luenga. E sau lo whale. E leo le lanolangi le te alu ai lau tāmale, te alu e whai ngā luenga, e alu le lotu, e sau le whale. Amen. Tātou fio I Samoa, tātou wo I Samoa. Tātou fio I Amerika, tātou wo I Amerika. Tātou fio I Australia, tātou wo. Lenga o le te maa ba ai atu I laurangi le, o le unseen world le talanoa mai ai. Amen. E ta ua koe lengi o le cosmos. O lo talanoa le laurangi lea. E iei longa system po ana tau kulenga. Le e whai mai e fo ia Paulo ia Tesalonia. O lo ngā lue nei lava le mea lilo o le abi o le anga. Te lilo unseen. Te lilo o le ami o le anga. Te ia ande e seina le o lo whaala belabe. Oi le whaala belabe. O lo whaala belabe le kalesia.
e iai oe ma o le tangata ua whaolaina. Wa talia Yesu Keriso e whai mali I ma whaola. Pa mai lea, awa tātou te mana na o iai tama. Awa tātou te mana na o iai tau li lea ko talabou. Ona saulo lea o mea oile lanulangi. Awa o mea oile lanulangi. O le tuina na ua mata. Awa mea oile lanulangi. O le tuina na ua le tino. Tuina na ua mata. Mar whaalia lia o le nei o langa. Pa mai lea. E le mai le tama. Ai mai ai. E mai le lanulangi. Nai mata lea. E leo tala noa mai le lanulangi lea pe no utaua. E leo tala noa mai the earth or the world lea tate na northward. O lea tala noa mai le unseen world, cosmos. E lea pe mai, o le tuina na ua mata, tuina na ua le tino, pa lia lia o le nei o langa. E le mai ai, e le mai le tama. Po o le atua soifua. Ai, mai le lalo langi. Apo I tau ia le Filipo o ti Apolo, o le ali o le nei lalo langi. Ia ngai pule ia le lalo langi ni. Ngai mata le I vaenga ia tolu. Tuina na o mata, tuina na o le tino, pa alia. O le vaenga po I e tolu. Na whaao so ai a tamu mua ma Eva. Vaenga I e tolu a tuina na ua mata, tuina na ua le tino, whaalia lia o le nei o lang. Na whaia ina ai ia a tamu ma Eva. Ia nga mapu ai o nga sala le tangata. E lefa me yeltus pa ia awa nga sala tangata umala. Pa ua leo o ai le vi inga I le atua. Awa ta wami o ton wina fua I tatou. Ono le ton viola ea Keriso Yesu. O le tonu foi lea. Na paoso ai e satani mataulia la. O ai nga paoso a tamma Eva I le amata. O satani. Awa foi le pa mai tana tuspa ia. E le mai le tamale tuina na ua mata. Le tuina na ua le tino. Ma whaalia o le nei o langa. E le mai le tama ai mai a satani. A fuanga foi la lenga la inga tu isto ino a tama Eva. Mea I e tonu. Na whaia ina ai leo o a tama Eva. Ata lola ia leo a tama. Oyo. Whaia ina I a tama Eva. Ata lola leo le fili. Ai whaapitai na toi ta pena I le atua. Le whaolatanga poluai. Pola ino le Mesia. Le te maua I o Genesis e tolu vai suma 5. Amen. O le tātou wola titi tua. O le lalo langi le nei iai. Le whai mai ai ia oro o ngalue nei lava le mea lilo le ami o le anga. O ia nā le pule ao le system lea. A o maenga nei e tolu I tolu o le lalo langi. O le New World Order. O le Illuminati. Ma le Masonic. A e mata iai ma e ma ai iai le ngā ioi mai le taimile nei le lalolani. Na e mata le iai. E le o se mea mai le atua le tama. A e mai le lalolani. Pa ai ina uwhanau mai Yesu Keriso o lona tausanga e tausefu. A e tofo loa e pa oso e ai e satani. A e pa oso fo I vaenga I e tonu. Tuina na ua mata, tuina na ua le tino, paalia o le nei o langa. Amen. Ai whaapetai ia Yesu. E le I whaia ina ai le atamu lona lua po Yesu. E na manu malo. E langa whai I le whai mai tamiti. Ua tau manu malo talu le amatanga. E leo sa tātou ngā luenga sa whai. E leo sa tātou ngā mia ua tonu. Ai o le manu malo o Yesu Keriso.
ua tātou manu mālo ia o le tanga le ala apostolo. Amen. O mea la ia, kai mata ai le la mai ai le la patainga ia tama, oe ua mātutua i le ali, oe ua tutongu ia keriso. Amen. Hallelujah. Tautua nā ma o tau maenga i e tonu. Tuine na ule tino, tuine na ua mata, lia o le nei o langa. Amen. Leanga sau ea mai ea. E tofo ai i tā ua. Pa oso ai i tā ua ina ia tā whaia ina. A lea pa mai le apostolo. Ua tātou manu malo. Tamā. O tau loa le lei le tamā talu le amatanga. Talabou, amen. Po le tau le lea, amen. Ua o tau manu malo i le waleanga o le tangata la lea. Le ua leanga e ana le tuina na o le tino, tuina na o mata, fa lia o le nei o langa. Hallelujah. O le tāua i o le tātou musius, ta i lela tala noa mai ei le tātou ua, mānai o le mānamba o ngā lua. Hallelujah. A e usi ta i awane i tā whaia ina i le tuina na ua mata. A tā usi ta i awane i tā whaia ina i le tuina na ua le tino. A tā manu malo i le tuina na ua wha lia o le nei o langa. Lea ngai le mai le tama. Ai mai le lana. Pa mai le, o na tau ia lea. O lau tau ti ngā po lo usiusta. Tātou te maua le pale le ola. Tātou te maua le ola e whaamama. Amen. E malosi tele le fili ma na tau whainga. E leiso tātou malos. E leiso tātou poto. E leiso tātou loa. E tātou talo i le atua. E sosoani mai lau whantua, sosoani mai lau whantua. Sosoani lau pori mau mo lau tau tinonga. Sosoani mai foi lo mātou vai. Ina ia, awane o tātou whaia, ina i mea i e tolu. Ai mata, i le mingoi mai e le lanolangi kosmos lea ai mata le i tui. Nei e tui na ua mata, tui na ua le tino, pa lia o le nei o langa. Ai mata le i le sau o le fili, sa tani mana au. Oso mai a i a tātou whanau. Oso mai a e matua le petina i a tātou whanau. Fia i lea mea, fia i lea. Pai foi la i leo o atu le aisa i Samoa. Amen. O le marijuana. Ka lofa. Pa o ngane i a tātou whanau e o whatau. Amen. E loloana i a tātou whanau teine. Amen. O le a tau mawhainga le fili le peti ai. Tuina nau ngā le tolu. O le taken mai ai le sosi kerisiano. Tos tangata soifua ina ia. Le ia whaia ina e pei o na whaia ina le ruai antam. Ale a maingo le te au mo i tātou e toi whangu, toi la patai. Ina ia. A whaina tātou whaia ina. A vele nei a fiafia toi ti mata lau penga. Ai toi a fua si tai au fau. Wa lata le toi fio mai o le li. Amen. Tu ia vai, tu ina nau ia. Tuina na ua le tino, tuina na ua mata, whaalia o le nei o langa. Ua le hanga ai o tātou ainga, ua le peti ai o tātou māwhitanga, ai toi a fua se tai au mō ia molona malo, ua lata lona toi a fio mai. Amen. E langa whamaritala tuspa ia e le whapetu mau pesesi, tātou te pāu ule te leo teimi, ua ne e pa u le ai, ai le pole de fam talanga i le tu. Amen. Ai mana ia tātou pa ue pe pa ue popouri e toi ola. Hallelujah.
e mata I tu iai o mata ia. Aleluia. Ta lofa le ne ia tātou whanau. Aleluia. E whaiti tia mai ale tangata ua matua wa lava lana tō whā mana whautautanga. Ia e sili musa fo inisio lau mātutua leo mai ana I tātou whanau. Ale tū leili melea, a wā tū leili melea, a o le lapata inga, e le sea o inga, a o whautuanga, ma le lapata inga, tautua ngā oe malou a inga. Amen. A fai mai si aso tofi nei wa tamasani ai foi ai li faulaina lo taulanga tanga banava ia stofi ia wa e lo le ia fale le tala no atu ia e vai ala ia le afiafi ko uma le afiafi le spalele uma lava to alu ia aleluia e a fai wa watu le fale tau mo fai le fili fa le peti ala mo se le fale na tanto wo mo wa tanto wa fe mo ia ala fo I pus mai oima tau ana mai oila wo tau la mai chef ole tala le it's my chef on te pe te fa tau ole ta aba tau ala fa tali mai tama mantina fa tali mai fo ile fa na we na no mai e va ai ya daddy Baba ayah mami amen ai vai mai le whanau ia wale na tusal saban ona wa sasi le mana ia le mana mo ngā luenga aleluia wa ese le fale le tu ina nau la le la patai mai e o le tu ina nau ngā o tino tu ina nau o mata fa lia o le olanga pa mai leo le tatou tus faitau ia mana tua mo mana tua ele mai le tama ele mai a Yova le atua, ele mai a Yesu Keriso, ele mai le nganga pa ia, a o le tangata le pule I le lalolangi le taimili nei, oai, o santan. Tanga o mei ana whaia ina inurua I antamu, a ai manu malo ai Keriso, o le manu malo fo I leo oi ma, te a tanto wola I leo langa usi usta I le upo le atua, tauia oe le lalolangi le nei, ai sili ai le taui o saunia ma ta penaina I le li, o oe malo. Tatou mai le vaenga lona lua le o sauia I la pata inga. Amen. O le vaenga lona lua, o le tamaiti. Pai upune sfulu ma le vali. Pai mai fai pasu ma le vali. Tamaitie, o aso nei ngatai pa peo no to fa longo ai foi o lo sau le anti keriso o lo ia nei foi le anti keriso e to tele o le mele o tato lo ai o aso nei ngatai ia tato fa longo uma le anti keriso ia o le tangata o maka le o fa ile maka satani le fa mai ai ortus pa ia o le tusia pa alinga o le ono amen o le maka ngale ale manfe ai ale la fai mai le apostolo o le wel la lulangi alanti ke risola ele fata no ina le taimi tatu ke ba ai le tangata lea aula na system polana ana mata o mele ana te fa anga mai le taimi le nei amen e peila o le upu lea o le titee o le wingo o le upu titee ia te riso pele teritonu ia Yesu ke riso o le anti ke riso la to a faila o te le teritonu ia Yesu ke riso o ia o le alo o le atua o te le teritonu ila na ngā luenga sa fai tau fai lalulangi sa maliu tatanumia to e tu mai ya stonu lela tatu sangi tu nei tau sanga il kalena fa al nei tau sanga nava yaso pe au dia siolo ma se malos e fa manatuele e seta le nei tau sanga ngal wega na sa fa Yesu mo oi mo ina ia fa ola ina mata manu malo mai tu ina naunga ia
Le ngai le mai ya Yesu ke riso po tama. Ai mai ya. Ai mai laulang. O le mai le fautuanga i tamaiti. Ia, o tātou tala noa i tamaiti. O le vaenga la lea wa. Fia i le ali. Tātou mata i ai wha comparison. O longo wingo le vaenga lea mai le intermediate e o i le korisi. O le vaenga la le tala noa mai ele tuspa ia o tamaiti. O lea la e fautua mai. Ia i le anti-keriso. Na tau lia fo i le sau wale fili e le peti na ia tātou whanau nei. Ina ia maua le tala fo i lea e te e le talitonu. Le upu lea e whai le tala ina ia awane i talitonu. O leo sau ina ia awane i talitonu ma tātou whanau ia Yesu Keriso. O lana pito la au lea mai. Ai mata fo i life storm o tātou mātanga. Aleluia. Mafuanga leo le whai upol kalame o le yang mo talamou ma le au kolisi. Ina ia mautu ke riso tutonu o lātou loto mo lātou mafau. Au aine i le peti i lātou le fili mana au. Aleluia. Ia Wai mata le mingoi mai le fili whaleanga ina tātou whanau. Ini si o whanau o lai le korisi, o lai a onga, lai lunga o korisi. Aua le peti ua vave o na ua lamatia le lātou soifua. Amen. Ele ngata ina la me bea i tā vale. Ia ua fia i le drugs. Ua fia le manuana. Ia o le lapa ta inga lea mai, ina ia tau mo whai la, lea la tusi mai ai le mātanga, tau tuana, ta maiti po tātou whanau, ina ia maua ai le upu le atua, ia whaatutumuina ia Keriso, lea ngō lewhai mai ai le vaenga, lesi vaenga o le tātou whasoa, ia whaawina, ua ia te o tau le whaawina, po le nganga pa ia, e fe soa ni ai ia te tātou ilo tātou wola usi ustai e tau i ai tātou le lai whai mai ai i o le te ia Keriso te deny Christ o le winga le upu anti-Keriso. Amen. Ia ai mata ane lo siu manga pe iei nisi te whaalongo atu lātou te le talitonu ia Yesu le alo le atua. Amen. Lātou te le talitonu ia Yesu Keriso o le alo o le atua. Na maua le o lou mana maanga o le tangata tonu ala le tala noa mai ai le tusi le apostolo Ioane o anti-Keriso. O e lātou te whai. O e lātou te ena Yesu Keriso o ia o le alo o le atua. Amen. Pai ngō fie leo lau whai unga whai. E wabela na maua le tani o te ngata la ia le tala no mai ai le tuspa ia. E le taula no o wha uo iai mo o wha masani iai. Le ngai te wa whaina atuai mo lo talitonunga. O te le talitonu ai ia Yesu Keriso o ia o le alo o le atua. Amen. Pa mai lor whai upo e lua se furu, o ia te o tau le whaawina mai le paia, o tau lo ai mea uma. Amen. O lo tela noa mai lea ua whaolaina oe, pa ia te oe le nganga paia o le atua, pa ia te oe le whaunga lea, e fe soani ia te oe maa, tātou te loa ai le mingoi mai al tuina naua tino, tātou te malamalama ai le mingoi mai al tuina naua mata, tā te loa le lei ai le tuina naua whaalia lio le leo lang, tā te malamalama ai fo i le anti-Keriso molona winga, o na whai leo le tā whai unga ma le tā whai unga whai le lei, amen, tā te malamalama ai, o na tū mau lea, a le fai mai le tala tuspa ia, a o le fai ele fina ngalo o le atua, e tu mau le e whaamama.
ai manai ele wa mai ia te o e whai ai sau matamatanga ma sau whiliwhilinga. Amen. Whaatanga le nganga pa ia. Amen. Te apa lea pa po i lewa e whaolaina pa awina lope participaina i ta ua le nganga pa ia. Amen. Ona, whai mai leo Paulo, ai a whaatumuina i tātou e le nganga pa ia i lea taimi ma lea taimi. E mawai se whesoa soani ia te o e whai ai lau whiliwhilinga. Le whai ai ma lau whai unga whai le lei. E te malama ai le tuina na mata, malama ai le tuina na tino, malama ai le whaalia lio le nei o langa, malama ai le wingo le anti-keriso. Amen, amen. Mo na winga, o na whai leo lau whiliwhilinga, ma le tā whiliwhilinga. Hallelujah. E talia ai e su keriso. Ma e tātou tū mauai. Hallelujah. Pataulia, o le sau le tama le anga le system le e mingoia i nei lanolangi. Hallelujah. Pa ai le whaalia lia. Hallelujah. Tele a fo inga sau le fili whaongana i a tātou whanau. Hallelujah. O lea, o le whaalia lia o le nei o langa. E le mai le tama. Ai mai ia Satani, au mai i le lalolangi, au mai le anti-keriso, le pule le lalolangi le tātou ke ia. Ale mafuanga lea, o le tātou whaafitai, ina ua tātou talia Iesu Keriso e whai mali i ma whao. Paawina le i tātou e le nganga pa ia. E whesoa soni ai i lau sāmalinga. Whesoa soni ai le mātou sāmalinga. Amen. Langa le iso tātou poto, le iso tātou malos. Amen. Ai manai ale tala sakarian whai a selu pāpeli. E leo le fita, e leo le malos. A o le nganga pa ia selu pāpeli. E te toe sawai, e toe alu, e toe whau ia umala ngā ruenga sa whai. Pape nala oe ma. Amen. Tā mata le whai upe lufu wha se i o le wha wina. Ia o whetau e fōi ma le tātou taimi. Tāo whi mau i lau tali tonunga. Whamai o na tū mau le whamai e whai upa lufu wha. O le nei, o le mea wō tau wha longo i ai talu le amatanga. Whamai ia tū mau lava lea i a te o tau. A whai tātou te tū mau i le taimu. Tēnā tātou te lia ai e su ke risa e whai male i ma whao. A whai fōre whaafonga mai le nei taimi. E le i o ia te oe le tūlanga le te talia ai e su ke risa e whai male i ma whao. E ma whai ana e whai ifo lau te talo, le mea nai te iai. Amen. Ma e whaape atu Iesu, pa ma ngalo mai au le tangata angsa. Ai te tala atu lo loto i a te oe. I whai ai oe mo wali i mo whaola. Tai Iesu lo talia ina o au. Tai Iesu lo whamangalo ina o au anga sala. Tai Iesu wa avea au ma se tasi o lo au ainga i le langi. E lewa mai ele tala tuspa i ona tusia leo lo sua whai le tusia leona. Ai mata i oe le tusia whaalinga i lua sikulu. Nai ma tala noa mai ai amu ia le ue tusia lo nei ngoi le tusia le ola e le o ia te i la tau le oti whaalua. Le ale wingo le oti whaalua. O le oti o te atau tino e masani ai. Natural death. Ia ma le oti o lo wanganga. O le oti la na lo wanganga. Tātou te le sawa i ona e whaamvau. Ai tātou o sawa i se oti. Leanga o le tala ngā tala noa mai ai whaalinga e luasifuru. Peo pe suru iwa ngā i lalo. Nā e tala noa mai le oti whaalua lea. Aleluia. E wheme e ui ai. E alu i oi se oi. E le mana o ai tā ua. Pai mai la. A tātou tāo whi mau i le tātou taritonunga i a Iesu Keriso o i o le alo o le atua. O le tātou sau whangale i le ola e whaamavau muamua.
ona tu mau ai lea ia te ita ua o le alo ma le tama. Aleluia. Lona lua e ia te ita tau ma va ai le mana ia pe e tu mau i le tau tinonga na e tau tino mua muai o oe o le tangata sala talia Yesu Keriso e fai mali i ma whaola. Ale pa mai e ia te ita tau le ola e whaamama. Amen. Longa lua, e tu maua ia te tātou lea nganga, pa ia, malana, whaau uma. Anga tate o ese loa tate fia loa tuina na wale tino, tuina na wa mata, pa lia lia le neo langa, ma tata lia le anti Keriso, e le tu maula le whaau unga le nganga, pa ia ilunga ia te tau. Lo tala noa i le whaatu munga, fulfilled in the Holy Spirit. Lona tonu. Ona tala noa lela fato a tala noa mai lea o le whanau. Nganga fau le ainga o le atua. Pa mai ia tu mau ia te ia longa winga te tau ana tātou tu mau ia Yesu. Iwa i taimi na tātou talia ai Yesu Keriso e whai mali i mwhao. Aleluia. Lona lua. E te mau ai le malosi, pa mai e wha malosi ai i tātou. E ana tā ua e leiso tātou malosi, e leiso tātou poto, e leiso tātou lo. Amen. Ai a tātou tū mau ia te ia. Ia Yesu lea. E wha malosi la i tā ua ia. Fo i e sila fia le leia le atua, mai ne tofu fonga. Ele a mai se tofu fonga i te le la batia. Ai au mai le tofu fonga i te la batia, o te la batia. Au mai fo i le tofu fonga. E toi tā pena e ia le awala. E la vea ina mai ai oe mau. I le tofu fonga lea. Ona ea. Ona lea tā te alo lofa i a te ia. Polona fina ngana. Ta adea Yesu Keriso mali'i ma whaola ia te ita. Le laifa mai le whanau, ma taulia o le whanau o le tangata pou tono lotu. Ia tātou tū maula e pei ona tātou mua italia ina ai i oia. Mea le nalainga tō tā mai maita paulo ia te kalatia. Tātou le mape le tau sui. Ona wa, le kalesio kalatia o le ainga fou pa to antalia Yesu Keriso. Ai unu fale mai loa lale ma ainga lea. Amen. Pa mai ale tausi le tu la fono a toa male wha o le tanga po le talia Yesu Keriso e le a toa le salvation po le wha o le tanga. Pa mai paulo le ai. E le ai ale wha tua e le tu la fono. A whai ai te mawhaina e tausi le tu la fono e ola oi le tu la fono. A whai e te mawhaina e tausi le whātua po le whaoratanga le talia o Yesu Keriso. Pai le nā e whaolaina e whoi oe. E le mwhaina mai tō lua. Aleluia. Ma tau lia whoi tu la whono ia e abe ai le nuhu o le atua po le whengainga le atua ia Yesu Keriso. Le whaoratanga po le talia o Yesu Keriso. Amen. Le whaole mai le tangata o nu ese. Ina ia ola le tangata nu ese, ma ia maua manuia le maua ele suli po le atali o le atua o Israel. Le wha mai paulo. Ua soli whatasi i tātou ma Keriso e awala ina wa tātou talia Yesu Keriso e whai mali i mwhao. Pela ana mai tamitia o i whanau, o la tala noa ia i tātou o le pepe i tongo le whaotanga po le ainga o le atua. Ia tātou maula ia Yesu Keriso. E wha malo sia ai i tātou. Lona tonu, e le wha maina i tātou pe a wha ali mai o ia. Le ale wingo le tala. Ao ina tā le taimia le atua ua wha taunu wina si tianga. Amen. Le tala noa mai ai apostolo. Mo mual kondito sulima ia maletusia Tesalonia o lo tala noa mai aina le winga i le sitianga.
O le tele tonunga la le tuspa ia, ma le whaitau mai le tuspa ia. A whai te ua tupu le siitianga, a lea tā te ola le teimile nei. Ai maisi ao lo tala noa le tangata ua whaolaina ua talia Iesu Keriso e whai mali ima whaola. Amen. Le te malama le lei le siitianga. A o le tangata le malama le siitianga. Ma nei le teimile nei te malama. E iai le porkalame a le atua, le tala noa mai iai le tuspa ia. Le whai mai, e mua whona toe tsu mai o e naoti o ia Keriso. Ona liua lea o tātou o e na tutoi. Ona ave inae, o le tala lea tuspa ia, ona ave inae lea o tātou. La tau na maliu o ia Keriso, mai tātou o le talia le taimile nei, Iesu Keriso alo soi puapea. Ona tātou whailoa i le mai Iesu i le langi le vani monimo. O le winga le langa o le repta, e leo tā ua mai le tuspa ia le repta. O le siitianga. O le winga i le upu eleni, o le au mai ai, o le ave inae, o le liua. Amen. Ia le tala noa mai, o lo tala noa mai la le wha maina, pe a whai e le avea oi, pe a whai e le siitia oi, i le taimi o le siitianga. E wha maina la le Kerisiano. Lenga o le ua malama, a lai whai ale tuine nau le tino, tuine nau o mata, whaalia o le nei o langa. Le lefa mai, e le mai le tama. E mai le lano langi. E si itia la, ngā o le whanau a le atua po le tama. Lefa mai ita la tuspa. Ia au la tau umana tania o ia mpatu tua i lona sua. E ia amatu iai o le manuia. E ta uai i la tau o le whanau a le atua. E leo se tapo inga po se loto o le tala noa mai iai le tuspa ia. Awaele ave na e tātou ina ua tātou ta ua tātou le loto lea ma le loto lea tāpua inga lea ma le tāpua inga lea na o le tangata wana talia Iesu Keriso e whai mali impao le tala noa mai le whanau new born in a church po tangata to a whaolaina. Amen. A ua nei whaolaina rau tangata i le teimea whaatau muina i le seitia. Hallelujah. Wafo i le whawhango mai la tau umana momoi. Le wha mai ele tusi a Danielu sfulua wa e poe lua. E tō telefo yo e momoi le fue fula tau te ala mai. Oisi le ona e whaamabau. Oisi le inosia ma le whaanu maina e whaamabau. O lo tala noa lai lea. Ea, aua nei whaanu maina lau tau ti ngā. Aua nei whaanu maina lau whaataringa ma lau whaataringa. O le lona wha, o lana ma ia tū mau na wangi o tonu e pei o na ta wangi o tonu wina ai i tā ua. O lo tana noa le taimi a lea o le tangata fōu i a Keriso. Le angore taimi tātou te talia ai Iesu Keriso e whai mali i ma whaola. O na wha manga loina lea o atanga sala. A ua au maile me alo fōu i a te oe maa. O le ta ua mio tonuina o i tātou. I lona wha peritania ina o le justification. Lea lai pai mai i, tau tua nala le a mio tonu lea. E ta tau ana e pui le lei. Awane e to sinai o le tuina nau o mata. Awane e to sinai o le tuina nau o le tino. Awane e to sinai o le whaalia lia o le nei o langa. Ia pui le leila ua mio tonu lau ta ua mio tonu ina. Panau mai le upo le sanctification in wha peritania. O le wha paiaina, ma le wha mamaina, ona wa pui le lau ta ua mio tonu ina. Amen. Tātou te pā ulo ma whaiaina le tuina nau le tino, tuina nau o mata, wha lia lio le nei o langa. Matalia le anti-Keriso ona whaalea o ngā ina leo le ta uani o tonuina. Amen. Te longa la tati toe foi. E talia Iesu Keriso
e foi mali ma faola ma toe fa po wina le tatou matanga ma toe fa po wina le tatou feagainga. Amen. Hallelujah. Ina o tatou salamo ma toe fo'i a Keriso. Na toe manatu mai lea o le atua. Le anga sila mai le tama i lau tauami o tonu wina lea. Amen. Le anga wa o le toto leo Keriso ua faa mama ina ai ita ua. Sila mai leo le tama ua ta yatu ta ua Yesu Keriso ua o le tamaititi ua faa mama ina. O le tangata matua ua faa mama ina. O le tau lea ua faa mama ina. O le whanau ua faa mama ina. Amen. O na alea. O na tauia lea o lau tau ti ngā. Ile ali. O na wa. E tu maulo o langa o si ustai. Awane e tu ina nau o tu ina nau o le tino. Awane e tu ina nau o mata. Awane e tu ina nau i faa lia o leo langa. O lau tinai nao mea uma. Amen. Aya. Ai tu mau ya Yesu malana faa o le tanga. E tauia la i tātou. Amen. Tau elo Yesu tātou ki whenloa i whapea mai. E au na lele ie ma le wha maoni. Ulu whale mai e le fia o lo wali. E tauia lo wo langa o siusta i leo langa le nei. Ai sili ai o na tauia o tau langa o siusta. O ia malona fina ngāra. O ia malona malo. O le tātou sao whanga atu i le ola e whamba. Tātou masani a tāu siustai. Fia le tāta māma le tāti nā. Ia, matu lau lole lea. Amen. A pena umalo watua mo le tātou watua. Sili o na fia. Ina wa. Tātou tū mau. Oe o le tamā. Amen. Oe wa mātutua i le alii. Matumu ia Keriso. Amen. O tau le lea. Ia o le autala bou. Hallelujah. E se tala bou mo le alii. E fia ma iai le alii. E ngata i lea o tamaiti. O i lātou o mawhai o na tau tala i le upo le atua ma malama i le lātou bāwhenga iai. Mo le lātou atua le lātou wosi ngā whenga ma Yesu Keriso. Pa iai o ia mo lātou li i mo lātou whalon. Paola, mai sia tātou whanau o lo tala noa. Leanga lea mai le tala le tusi o lo mai i Kerisiano e pen. A lona application ma lona o onga. O lo mai ia te oe maa ule taimile nei. Amen. Ea, e tā pena ai oe maa. O lata le toia fio mai o leli. Amen. Tātou manama na, o le tātou manai na, o le manama o ngā duenga le nei a fiafi. Lea foi se leo, lea foi se ngangana, o le tau ta mali i lau whaafonga anga. Ia, o le tala masani a por kalame. E lea o ia lau kuata mwhainga. O le tua lalo, ma le toe fang. Amen. E le whaile lalolangi nei mo oe mai tātou. Ko tāpena ina e le atua le ola e whaamabau. E mauai i lātou o e alo lofa i a te ia. Aleluia. E tauia lo o langa o siusta. E tauia o tātou o langa o siusta. E le ngata i le o langa nei tātou te iai. Langa o leo langa nei e tā penai lo tātou sao whanga atu i leo lai whaapa. A tā leo siusta i leo langa le nei, ma lie leo lo loto, ma lie lo mawhauwhau, ma lo fwoi loto. O le tā leo ufale i leo lai whaama. Amen. Ia Samoa o le tātou por kalame la nea fiafi. Au nanga Global Kingdom TV channel. Ia ilana por kalame o le manai o le manama o ngā nguenga. Ia e pei o na iai por kalame i le neia fiafi. Pei a fo na tala no atu. Amen. Hallelujah. E longo puia li pea o e ma. O maua le tā vanoa. Maua le tā taimi. Nanga i le taimi lefa mai e pe telu. E ave se inai i tā ua. Ma le fale a pitanga le nei. O le fale a pitanga le tūmau. E li teimi tāti o ese ai.
le la fo itana no mai le tala tuspa ia aua ne ngata I nei le o langa le nei me te fia ai ia Yesu Keriso le wingo le tala aua na tatou loa Yesu Keriso aua ese le loa ese le talia te o tala mai le tuspa ia ai tatou loa ma tatou malam e iai le manuia tu ato le oti tu ato le tunga mau amen ole ola e fa ba e awala ia Yesu Keriso lona o le tatou li mo le tatou fa ia mata ia va enga ia fa e ona tusi mai ai le apostolo ile nei fia po fea le vaenga o ele kevsiano amen fea le vaenga le te iai I vaenga nei fa o tama o taulilea o tamaiti wa o le whanau amen a whai walewa na e whaoleng o te taulanga e skepu I tamaiti a whai walewa na tātou I ele visenga o tamaiti e te taua na tātou stepu le visenga o taulile a whai o tātou lewa na tātou whaolenga o te taula na tātou skepu le vaenga o e mātutua amen e whaatali ai lo wali e malo tātou whaola Pātai tele ata mai lau upu I nei e fiafi. O se toe wha manatu, o se toe whangu. A wā lava lo mātou wola whaatari tali atu mo oe malo malo Keriso walata lata mai. Whamanuia le whafunga anga si o mātou watuno. Whamanuia foi le atua. I la wauna le atua I a maiki. Mai se foi porkala me uma. Mai se foi la tou o lango ina. Le nei au nanga le atua tamai a mātou sponsors ia e mai se foi la tau te talo matako ia le nei au nanga anga le lei mai whamia tama whamangalo lo wantali ai atu mau ia te oe lo mi inga nei si o atu le whamavau lava amene ia ia le atu e le nei a fiat to e whaatai atu e tātou sponsors Pātai foi le ainga o Keriso e te ona mafuta mai lungo o tātou porkalame le nei a fiafi I usua au na whaitua ia uso foi matua whawhine ia le li pātai lau titano pātai foi lau komeni mai le nei a fiafi ia maua I pēr le nganga fia ia e whātau nuena lona whina ngalo o le whaia le whina ngalo o le atua e tu mau le whanau. Ia, mai a te au nei, mai Wellingtone, ia, ma te whaato wha, soifu atu, manuia le nei a fiafi, soifua mai a manuia. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with the UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polu and Tawai. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support.
Visit www.upgroupmoney.com now to get started.